Y su lanzamiento más largo fue de 130 metros. Buena. Viento, sin viento. En segundo lugar, su campeón de la categoría, en la primera competencia, pase la cámara, porque lo vamos a tener que filmar. Sí, A ver, por favor. Fotos. Por favor, filme. ¿Está filmando? Ya. Al señor Gastón Verde, Ah, su madre. 85 metros, en una mayor distancia de 87 metros, más 2 litros de whisky. Más 2 litros de whisky encima. Gracias. Muchas gracias. Segundo puesto, categoría. Está bonita. Segundo puesto de 2. Está bien. Gracias por